Shanglawt nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw sumsa kabu gara ai nhtoi shani, shing lum ai chyeju ni hkam la lu u ga, ngu nna magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan shakram dat lu ga ai. Dai ni August shata 13 ya, laban hpang 200 ya shani re, Jinghpaw shata shingan da 9 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, bugau ndau lamang hte yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 18, kaji 1 kaw na 5 hte 10, 12 kaw na 14 du hkra rai nga ai. Ndai ma kaji zawn tinang a myit shanyem ai wa kadai rai timung, sumsing lamu a mungdan hta grau kaba ai tai na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jajum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Yesu gaw ma kaji ni zawn myit san seng, myit shakrit shanyem kamhpa ai hpe ra sharawng nga ma ai. Ma kaji ni gaw shakrit shanyem ai, hkap la chye ai, madai htang na myit n rawng nga ma ai. Anhte mung ma kaji ni zawn shakrit shanyem ai, san seng ai myit masa hte galu kaba mai kaja lam ni yawng a matu akyu rawng hkra shakut sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni, nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, lai wa sai aten hta, Zunlum sasana latsa ning hpring ai labau laika buk kaw na, Zunlum sasana hta hpaji lam byin pru wa ai ginlam ni hpe bai, garan kachyan ginlen ya na nngai. Zunlum jau aseng hta hpaji lam byin pru wa ai gaw, asuya rung dung ai shara re hte, Inglik prat hta bum du dung ai shara re majaw, tsi rung, tsi du, shawun, tsi shanum ni hte myen hpyen dap, pyada dap, laika sa rung, sa dai, chye nan, kayat rung, wanjak rung, gumhpraw dum, manam jarawp, shawa gat, ridu bum hte hpyen dap lapran e nbungli pa, jawng bawda num la, hkai sun, ndup jawng, namkawn jawng, bai jawng sha shanum ni nga na nta, laksama jawng ni hte jahkum shazup let, mungchying sha ni a prat hpe sharawt ya ai buga tai wa sai. Ginsup shingjawng ai sport ni hpe mung galaw ya let, grau hkam kaja lam hpe nga shangun ai. Myen mung shanglawt lu ai hpang 1959 ning, Ingtsawng asuya ngu ai nta madu asuya lakhtak ten, lahta tsang laika sharin jawng, Zunlum jawng lung yu sai, buga masha hta sha n-ga, kaga kahtawng hkan na sa lung lu ai ni n hpyang ma ai. Nkau mi, tsang kaji ten jawng hkring sa mat ai rai tim, laksama ta hpaji ndup jawng lung la rai, tinang a prat hkrun lam a matu akyu pru tatut madi shadaw ya ai lam hkam sha lu ma ai. Zunlum jawng lung yu sai ni, ya dai ni, myu kaba mare kaba, shara shagu, shinggyim uhpung uhpawng lam, mung masa lam, makam masham lam ni, mahkra hkan e woi awn woi sa ai ni, tatut woi awn nga ai ni, woi awn lai wa sai ni law law nga ai hpe mu lu ai. Nkau mi asak kaba tim hpaji chye mayu nna jawng lung ai, num wa sai hpang pyi jawng naw sa matut lung ai ni mung law law nga ma ai. Ya ndai laika ka ai wa ngai hte rau gawk kaw mung num wa ai hpang jawng naw lung nga ai mung lawm nga ai. Laika hpaji hpe grai nan ra sharawng chye mayu ma ai rai ma ai. Nkau mi dai masum jan tsan ai kahtawng kaw nna, jahpawt shana jawng sa jawng wa lagaw lam hku anut ma ai. Dai daram tsan tim shani shagu jawng sa ai. Shana de jawng yu ten, nta de lawan gat wa, nta du jang, hkauhkye shat katsi htun la, hkauna du hkra maratun matut gat sa, nu wa ni hpe bungli naw lu karum, ma prat ten hta ba ai mung n dum, pyaw ai hpe sha dum shingran ai. Sinlum jawng e tsang langai hpe sharin ai sara, Zaulawn, Lungkang Zaulawn ngu ai mi nga, jawng ma ni hpe kayat la ai nga. Tsang langai jawng ma ni yawng hkrit, ya dai ni sara Zaulawn hpe marit, sara kayat dat ai rituk shingna wa, kwa lasik hta grau ai nga. Ri shingna a akyu dai ni ngai hkam sha lu, sara a tsaw shawang myit, chye shangun mayu ai shi a myit, hkam sharang ai mung shi nan rai, roi sha ai gaw anhte ni rai. O, Sinlum jawng, moi na Sinlum jawng, moi gaw wu wu di di, sharin ai sara mung re di, amying gumhkawng ai jawng, jawng ma ni na jawng jawng, Sinlum jawng a shingkang shingwang, prat hkrum lam hpe shangang shakang, hpaji singkat lui ai jawng, myu sha ni hpe lam woi awn, digri law law shalat, danmau law law shaprat, labau shang ai jawng, na ni yawng kajawng, jawng bau dum shagu, jawng de ngai gat du, magrau grang ai shadang la lawn, sari rawng ai shi chyinghkawn, mungdan sara shagu du, jawng ndai a chyeju lu, ya dai ni jawng hpe mada mu, mara tam na zawn she ngu, jawng gaw n ra gram gram, galoi wa she bai lu gram, marip maroi jawng she tai, hten za mat sai jawng mung rai, kadai wa kaw she lit nga, jawng gaw myi prwi hte la nga. Latsa ning sasana hkrun lam, Wajau Jerry, 1902 ning, Wajau Juri, latsa ning sasana hkrun lam, Wajau Juri, 1902 ning, Wajau Juri gaw 1902 ning, Manmaw ga de du sa sai. Jinghpaw ga atsawm sha sharin la ngut jang, Manmaw a dingda maga na pa hkan shanu nga ai, Jinghpaw ni kaw sa nga nang wa ai. Hpung jashawn la sai ni, jawng de nga lu na matu, manje hte gade n tsan ai shara hta Maria kahtawng ngu mare langai hpe de tawn da sai. Rai timung, ndai kahtawng gaw hkali chyang ana grai sawng wa ai majaw, 1980 ning hta dai kahtawng mung htawt kau ra sai rai. Dai hpang Wajau gaw Prang Kadung jawng ginwang Mahtang ngu ai mare kaw wa nga nga ai. Wajau Faucheus a hkang wa galai la sai. 1909 ning hta Jau La Fawn mung Mahtang kahtawng de bai du lung wa nna, Wajau Juri gaw Lamai Bang mare kaw sa nga hpang ai. Shing rai, Wajau mung sasana majen de nga yang, Sinlum hkran de mung sa du kawan hkawm ai a marang e, Sinlum kaba na Lazum Tu Gawng a kasha, Lazum Hpau Hkan, Myiphrat Hpau Hkan, nta masha ni yawng hpe 1923 ning hta kashing kamun hkam ya let, hpung jashawn da sai jau rai nga ai. Wajau Juri hpung woi jashawn ai a marang e, dai ni latsa ning hpring jaw poi hpe galaw lu nga ga ai re. Wajau Juri e, sumsing mungdan kaw nna anhte myu sha ni a matu akyu hpyi krum ya rit law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja An shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Shiga majaw nu wa ni kabu gara ai hte tsawra ai lam hpe galu kalang tsun nga ga tim, Karai Kasang a mungga gaw simsa ai apu asi lam hpe tsun nga ai. Galati laika daw kaba 5 kaji 22. Masha uhpung uhpawng hta simsa lam hpe gaw gap shazim kau ai shing n rai. Uhpung a daw mi gaw, kaga daw hpe dip kamyet kau lu ai a majaw, violence n nga ai lam sha n rai nga ai. Jet ai simsa lam ngu ai gaw, grau lu su nga mu nga mai ai ni, shanhte a asak hkrung lam hpe simsa ai hte machyu lu na matu, kaga masha ni asi ahtan shakut ra ai, shawa hpe shazim kau, shaleng kau ai shinggyim uhpung uhpawng a gaw da hkrang a matu, hpaji daw ai hkalem ai hku rai nna, sutgan hpe jawm garan lang ai, Matsan mayan masha ni a matu hte shinggyim ahkawng ahkang ni hpe jawm myit hkrum ta masat htu ai, shing n rai galaw ninghkap ai, grau kaji nun ai masha ni hpe aten shadut nna, simsa lam jaw ai zawn re ai magam ni a npu e n mai dip kamyet ja nga ai. Shinggyim masha a sari sadang hte shawa yawng a akyu gaw, tinang a ahkaw ahkang ni hpe n kam tat kau ai ni a nga ngwi nga pyaw lam hta madang grau tsaw nga ai. Ndai zawn, manu n dan ai lam ni a jahkrit shama hkrum wa ai shaloi, myihtoi ni a nsen hpe sharawt ra nga ai. Bai, simsa lam ngu ai gaw, n mai kam ai, shada n-gun atsam shen sharam hkat ai lam hta mahta nna, gasat gala majan n nga ai sha mung n rai nga ai. Karai Kasang a myit ra sharawng ai, rap ra ai tara hpe masha ni a lapran, grau hkrum tsup ai tara rap ra lam hte gaw da lu hkra, shani shana n-gun atsam dat shatsaw da ai lam rai nga ai. Rawt jat lam mahtai n re ai simsa lam gaw, jahtum e hten sa mat na re, dai gaw, n hkru n ra ai lam nnan hte laja lana re ai hkrang amyu myu hpe shabyin lu nga ai. Mungdan shagu na masha ni shanhte a asak hkrung lam ni a uhpung uhpawng galu kaba lam hpe ap nawng let, lit la chye ai mungchying sha ni jat wa na, daru magam ahkang aya e gang kayin ai shawa kabrawng ai hku gaw n rai ma ai. Tsawra ai nu wa ni, lit la chye ai mungchying sha tai ai gaw, arawn alai langai rai nga ai rai tim, amyu sha langai tai na matu grau ahkyak ai. Ndai gaw, masha ban nnan shagu shang lawm ra ai, matut manoi rai hkrat wa ai mabyin masa langai rai nga ai. Lingyan ai hte shakut shaja ai atsam ginlun ai hpe ra sharawng ai hte, dai hpe simsa ai hku shada hkrum tsup, myi man hkrum rai, htung hku lu la na hpe ra sharawng nga ai. Amyu sha langai simsa ai, tara rap ra ai hpunau tsawra myit hte gaw gap ai mabyin masa gaw, byin da masa hta nga ai hte, matu mahkai ai ningpawt ninghpang tara hta mahta nga ai. Dai ni gaw nawku hpung sharin shaga ai, uhpung uhpawng hte seng ai tara dawnu ni kaw nna yu wa ai rai nga ai. Dai hpe shinggyim lailen mabyin masa lachyum htai ai hte, nhtang dingli yu na matu, mahta lakap ai lam a shawng na hte npawt nhpang, hpunda hku nna lang ai rai nga ai. Masha uhpung uhpawng shagu asak hkrung lam rawt jat wa ai hta, amyu sha langai gaw shawt ai lam lahkawng a lapran shai hkat ai ni hpe, prinem hkra galaw nna, myit hkrum ai lam hpe jawm galaw mai nga. Ndai dawnu tara malai hpe tsun shapraw na, dai ni hpe tatut hkan shadik ai gaw, mungdan langai hpra a kata e mung, mungkan ting hta mung, simsa ai de sa ai lam jet na re nga nna, Wa Sharabyin Francis kawn matsun da ya nga. Shiga madat nu wa ni, anhte a mungdan gaw majan nhpang laja lana byin ai lam ni ashep ashin di kau ai hpe hkrum sha nga ga ai. Shinggyim masha hpe garan jahka ai tingkyeng myit hte shanang ai lam a majaw, masha shagu myit n ma kap mat wa sai. Tinang a nga mu nga mai ai lam hpe sha shachyut ai a marang e, shada da nhtan shai hkat wa ai. Mungdan shagu hta shada da kahti kahtawk re ai hte, daw hka ai lam ni grai dan dawng pru mat wa nga sai. Wa Sharabyin Francis a mungga hta, mungkan jut shara shagu na Hkristan masha ni laklai ai hku htoi kabrim ai hte, masha shagu hpe gang shani la ai atsam rawng ai hpunau tsawra myit hte ginlum kahkyin gumdin lam shada da madun hkat na matu tsun da nga ai. Tsawra ai nu wa ni, anhte shada da n ja n hpra lakawn lanawn hkat ai, gara hku n-gun jaw let manang tai ya hkat ai hpe, masha shagu mu mada lu hkra, shada da tsawra myit rawng nga myit, nanhte shada da tsawra myit rawng nga myit yang, nanhte nye a sape ni rai nga myit dai, nga nna, Yawhan laika daw kaba 17 kaji 21 hta, Madu Yesu shi hkum nan tsun da nga ai. Dai majaw, anhte masha shada da lapran hta simsa lam hpe shamat kau ya lu ai, manaw masham agung alau mahkra hpe sadi nga ga. Tsawra ai nu wa ni, gaja wa hpunau shada da kanawn masum ai hte, shada htingrai htingrat uhpung uhpawng ni a sakse hpe mu mada yang, dai sakse hkam ai lam gaw, htoi tu ai hte ra sharawng hpa tai na rai nga ai ngu, Wa Sharabyin Francis a kabu gara mungga jaw ya ai ngwipyaw lam laika kaw na gam garan kachyan ai lam rai nga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Namlimba jau aseng hkasan sara ninghtawn hkasan mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Dingsing jau aseng lana sara ninghtawn Bumsit Ba Hpyen Yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaulaji Tawng gaw, shawng nnan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, anhte masha hkum shagu hta byin chye nga ai lam hpe loi mi bai gam garan dat mayu nngai. Madu Karai Kasang hpan tawn da ai masha hkum dek shagu gaw, mau na zawn zawn re, Karai Kasang jaw ya ai chyeju hte chye la sai hpaji ni hpe masha yawng a man e agawng akram n rai ga, bai gumhpraw lu ai ni mung, Karai jaw ya ai n-gun atsam myit marai hte lu ai re majaw, n lu n su ai ni hpe n yu kaji ga, nkau mi gaw gumhpraw lu ai ni laika chye madang tsaw nna, laika chye ai ni mung, n lu n su, n chye n chyang re ai ni hpe Karai Kasang a tsawra matsan dum ai myit hpe tau yu nna, matsan mayan rai nga ai ni hpe shada pawn ba karum shingtau ga. Ya na aten hta anhte nang ngai yawng gaw gumhpraw loi mi lu dum rai jang, manang pyi n kam shaga mat rai dum mat rai nga ga ai. Ndai hku tsun dat ai shaloi gaw, nanhte gaw hpa na n lu n su ai i, maren sha re ai nga nna tsun ai ni mung lawm na re. Madu Karai Kasang gaw lu su ai hte matsan ai, laika chye ai hte n chye ai hpe hpan da ai, chye ai ni hkrai mung n mai nga, lu su ai ni hkrai mung n mai nga, yawng yawng lu su ai hkrai rai yang, Madu Karai Kasang hpe malap kau ai mung nga chye na re majaw, lu ai hte n lu ai hpe hpan da sai majaw, shada tsawra matsan dum pawn ba la hkat ga ngu, yawng hpe shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, ya ten hta mung masa n pyaw ai majaw, Manmaw kaw shanu nga ai Wa Dim Sara Jangma Tang Gun dum nta masha ni, Manmaw Deng Lahkawng kaw shanu nga ai Ashawng Jangma Hkawn Nu dum nta masha ni, Manmaw Deng Lahkawng Awng Ta kaw shanu nga ai Agu Du Ja hte Ashawng Jangma Hkawn Htang dum nta masha ni, Manmaw Deng Masum kaw shanu nga ai Agu Maran Naw Ja hte Dim Jangma Hkan Nawng dum nta masha ni, Manmaw Deng Lahkawng kaw shanu nga ai Hpu Htang Jangma Du Ja dum nta masha ni, Manmaw Hpangka Kung kaw shanu nga ai Rat Francis Labya Seng Ring Awng hte kanau Patricia Jangma Hkawn Din dum nta masha ni yawng hpe majan hkrit hpa kajawng kaja lam ni mahkra kaw na Karai Kasang bausin makawp maga la nna tawt lai lu ai chyeju jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta shanu nga nna, ya mung masa a majaw Shuset buga kaw du taw nga ai Jan Benedet Lasing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Awem gam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga hte, ya ten hta jau dai jawng, mama dai jawng, shara shagu hta Karai hpaji ni hpe sharin hkam la nga ai ramma shayi shadang sha ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte sharin hkam la lu mu ga, akyu hpyi karum ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Myitkyina jau ginwang Myitkyina Muklum Du mare kaw shanu nga ai salang Pawlu Dingsa Saw Awng gaw, anhte Wunpawng myu sha ni ra sharawng ai lam awng dang lu na matu, myu sha ni yawng akyu hpyi shakut nga ga, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang agyung mahkawn da ai, makam dinghku ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Nmawk Chye Nan mare nnan Jan Mai Kawng hta shanu nga ai Monica Maran Adim kaw nna, ngai hte rau sha 2013 ning hta, tsi hpaji ap nawng magam bungli hpe rau sha jawm sharin hkam la lai wa sai, sara num manang ni rai nga ai, Tsi Du Kaba sara num Khin Nin U, sara num Nui Nui Win, sara num Lu Ja, sara num Hkawn Awng, sara num Hkawn Ja, sara Tan Awng, sara Nai Chun, sara Ta Zaw ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte ra ai magam bungli hta kangka rai gun hpai shakut lu mu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn dat nga ai. Namlimba jau aseng hkasan sara ninghtawn kaw nga lai wa nna, ya Bumsit Ba Hpyen Yen kyem lahkawng kaw shanu nga ai Rita Hpaulaji Tawng kaw nna, anhte hkasan mare kaw rau sha shanu nga lai wa sai, manang ni yawng hpe marit myit dum shingran let, lani mi bai hkrum tsup lu ga, myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, namhkam de nga ai, Nhkum Philip, Ndau Rai Htoi dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, Ning Palai Htu Nu hte Bawk La, Ying Pawm dum nta masha ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja ai hte madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng, Bangsai Hkalan mare kaw shanu nga ai Margaret Sung Myaw kaw nna, ya ten Mai Ja Yang kaw hpaji sharin hkam la nga ai Kanau Sung Htang, dai ning na hpaji ladaw hta ngwipyaw hkam kaja awng dang ai chyeju hkam la lu u ga, hpaji sharin ya nga ai sara sara num ni yawng mung n-gun awai hkap madat la lu mu ga matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shadau mare Lawt Hkawng kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum kaw nna, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai, chyeju madu wa sara daw kaba Paul Zing Htung Grawng a wenyi, ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, myit dum let kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Tsawbung Jau Ginwang, Sang Kalum Ban Sara Ninghtawng, Banggaw Htingnu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Mangwin mare Saint Patrick Nawku Jawng Wang, IDP Hpyen Yen Kyem kaw shanu nga ai Angela Nhkum Bawk Ja kaw nna, lai wa sai shaning law law hta, anhte hpyen yen ni hpe woi awn sinlum lai wa sai hte, rau magam bungli jawm galaw lai wa sai, tabang manager Tsapawk Salang Damau Naw a ntsa Karai Kasang galoi mung myit ngwi simsa ai chyeju jaw ya u ga hte, Tsapawk kun dinghku dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, myi mang galaw sai magam lam ni hta awng dang lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Angela Nhkum Bawk Ja hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai makam dinghku ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Makam hkring byin tai na, shiga madat nu wa hpunau npawng masha ni, anhte a Myanma mungdan hte mungkan ting simsa wa na matu, wa sara byin ka tawn da ai, ngwipyaw simsa lam a matu kyu hpyi ga hpe arau jawm hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte a kyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai, laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, du daw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai, ngu ai nsin hte sha hkrum nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw, kaman lila rai masai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit. Anhte hpe simsa lam jaw ya rit. Simsa ai lam hpe sharin ya rit. Simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit. Anhte a myi hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de, majan galoi mung n byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re ngu nna tsun lu mi ga, Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra shawang myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan da nna, masha shada da hpe hpunau na majing mi zawn, rau kanawn masum nga lu na matu, tsaw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai ya rit. Anhte hte n htan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna, simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw na myit kam ai de, shada gasat ai kaw na mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe, anhte ahkyak da, na la lu myit ga, myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ninghtan wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan jabung hpe anhte a kraw lawang hta matut hkru grung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n ju n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw na hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw, anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a sak hkrung lam hpe mung, Shalom ngu ai simsa ai hkrun lam shatai ya ring law. Amen. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.